Hi, buangh mbuo yietc zungv muoz-doic oc. Ih hnoi naaiv yie oix zoux norm clip faaux naaiv YouTube daaih bun mbuo liemh nzoih mienh muoz mbuo yietc zungv mbuo Iu-Mienh mbuo duqv hiuv duqv dongh mv diuh ndie. Zinh ndaangc yie zungv maaih norm clip yie ziux nyei aqv, mv baac ih hnoi naaiv yie aengx ca'lengc yie aengx zorqv fangx nqaapv zengv daaih bun mbuo mienh muoz-doic mbuo hiuv duqv. Gorngv taux doix taux mbuo mienh muoz mbuo butv mv deix baengc nyei nor, meih mbuo seix nongc kaaix dongh mv diuh ndie oc. Da'yietv haaix dauh mienh muoz meih mbuo nyei nziaamv hlang, meih mbuo nyei nziaamv hlang meih mbuo nongc mv diuh. Aengx da'nyeic nyei, wuov mbuo gorngv mbuo nyei hmien yaangh, mbuo nyei buoz-zing yaangh, hnangv fai se mbuo gorngv mbuo butv yaangh baengc oc, butv yaangh baengc mbuo nongc mv diuh. Caux zengv da'faam mbuo nyei hlaan ninh piex, hlaan mv henv, mbuo nongc mv diuh ninh yaac yaauc. Aengx caux zengv wuov mienh gorngv mbuo bungx yiez mv cuotv, mbuo mingh bungx yiez nqingx nor, mbuo nongc mv diuh ninh yaauc. Caux zengv haaix dauh mienh muoz mienh gox mienh mbuo bueix njormh mv duqv, fai se mbuo ndaamv muonz mbuo bueix njormh yietc dangh mbuo aengx nyie nor, mbuo dorn diuh daaih nongc. Liuz aqv, cuotv liuz ninh aengx tengx mbuo hnangv haaix dauh mienh muoz gorngv ndau wuov, mbuo hopv diuv hopv mbie, mbuo zoux hungh jaa gong, mbuo oix zuqc ndau wuov zipv kaeqv hnangv naaiv hnangv wuov, mbuo hopv mbie hopv diuv camv nor, meih mbuo hopv mv diuh ndie ninh aengx gauh faix yaauc. Cuotv liuz ninh aengx ndau wuov zoux duqv la'sic camv nyungc. Hnangv mienh gorngv mbuo nyei ga'sie zungx, mbuo nyanc liuz haaix nyungc ga'naaiv ninh zungv ndau wuov mv haiz nziec, ninh morpc mv haiz muonc, kungx haiz zungx zengv ga'sie hnangv nor, mbuo dorn diuh daaih mbuo nongc zoux ndie ninh la'sic yaauc oc. An hitv bieqc wuov, yie gorngv muonc deix daaih bun mbuo liemh nzoih mienh muoz mbuo hiuv duqv. Naaiv yie zorqv fangx nqaapv zengv naaiv bun mbuo mangc mbuo hiuv duqv dongh mv diuh ndie oc. Mv diuh naaiv se ndau wuov janx-zei heuc zoux wuov diuh nhân trần, heuc zoux nhân trần. Meih mbuo mangc mv diuh, mangc norm fangx nor meih mbuo hiuv duqv aqv. Mv gunv hitv da'yietv yie oix gorngv taux ndau wuov haaix dauh mienh muoz mbuo oix zuqc faix fim, meih mbuo maiv nongc dongh mv diuh nhân trần oc. Mienh muoz maiv nongc dongh mv diuh nhân trần se mbuo mienh sieqv mienh, ndau wuov maaih gu'nguaaz yiem sin, caux zengv zingh dorng bun gu'nguaaz hopv nyorx, nor se mbuo maiv nongc dongh mv diuh. Weic zuqc se gorngv taux mbuo nongc mv diuh camv, mienh muoz haaix dauh mienh sieqv mienh zingh dorng maaih gu'nguaaz yiem sin nor se ndau wuov gamh nziex dangh mbuo nongc ninh aengx tengx zuqc mbuo yungz gu'nguaaz lunx, maiv gaengh taux qangx hoc guonv mbuo zungv kuh aengx yungz gu'nguaaz aqv, nor se maiv duqv. Aengx caux zengv da'nyeic nyei gorngv taux haaix dauh mienh muoz mbuo gorngv wuov zingh dorng bun gu'nguaaz hopv nyorx, mbuo maiv nongc diuh weic zuqc aav dangh mbuo nongc diuh camv nor ninh aengx wuov zaeqv zuqc gu'nguaaz nyorx, fai se mv maaih nyorx bun gu'nguaaz gaux hopv. Liuz aengx caux zengv hnangv haaix dauh mienh muoz ndau wuov mbuo nyei hlaan ninh henv nyei, mbuo nyei liepc zeiv ninh henv nyei, nor se mbuo zungv maiv nongc mv diuh. Weic gorngv taux mbuo nongc mv diuh nor mbuo nyei hlaan ninh henv, liepc zeiv, mbuo nyei liepc zeiv henv, ninh aengx ndau wuov aengx oix zuqc zoux gong gauh faix camv, nor se mbuo nongc mv diuh. Naaiv se ndau wuov doix taux dauh mienh muoz mbuo nyei hlaan maiv henv nor se mbuo cingx daaih, ndau wuov ninh cingx daaih tengx mbuo aengx hlaan mbuo nyei pin qangx nor se mbuo maiv nongc dongh mv diuh. Liuz aengx caux zengv ndau wuov mbuo maiv duqv nongc mv diuh camv ziex ndaangc, nongc gan ninh nyei sou mouc. Yietc nyungc baengc mbuo nongc ndau wuov ninh nyei gan zengv ninh nyei ndau wuov nqaam, nongc hnangv ninh nyei sou mouc nongc hnangv, mbuo maiv duqv nongc camv. Nongc camv nor se aengx i hiaangx taux mbuo nyei ndau wuov buonv-sin. Naaiv se yie gorngv daaih bun mbuo liemh nzoih mienh muoz mbuo faix fim. Hitv dongh deix naaiv daaux ziux daaih yie oix gorngv bun mbuo liemh nzoih mienh muoz yietc diuh yietc diuh nyei yie gorngv daaih bun mbuo mienh muoz hiuv duqv. Da'yietv nyei hnangv mienh gorngv ndau wuov mbuo nyei hlaan mun, hlaan piex, fai mienh gorngv se mbuo se zuqc viêm gan oc, naaiv se janx-zei zoux daaih mbuo nyei ndau wuov hmien yaangh nor meih mbuo nongc mv diuh nhân trần 30 gam. Meih mbuo dorh daaih zoux nqaai daaih oc, nongc 30 gam ga'naaiv nqaai, meih mbuo dorh daaih ziemx wuom mbueix, an zengv baengc mbuo maiv bun ninh cuotv qiex nyei, meih mbuo gunv ziemx 15 buon zong. Liuz meih mbuo hopv gorngv taux haaix dauh siouc duqv nyei nor meih mbuo jangx caux naaic hopv, siouc maiv duqv nor meih mbuo ndau wuov zorqv deix dorngx-baeqc daaih an zengv. Nor meih mbuo dorh daaih hopv, biaux daaih hopv. Hopv nor wuov hnangv gorngv taux mbuo hopv zaah nyei nor se mbuo guangc zaah, mbuo mv hopv zaah mbuo dorh mv diuh daaih zoux zaah hopv. Lungh duonx mbuo daaih zoux zaah hopv nor se ninh se tengx duqv mbuo la'sic yaauc oc. Naaiv se doix taux haaix dauh mienh muoz mbuo nyei hmien yangh, mbuo butv yangh baengc. Aengx da'nyeic nyei, mienh gorngv hnangv mbuo nyei sin fouc, sin zungx, mbuo nyei nor wuov sin sietv nor meih mbuo zorqv naaiv 30 gram dongh diuh naaiv daaih se meih mbuo dorh daaih buov daaih hopv, zorpc diqv din wuov mueiz dorngh nor, meih mbuo dorh daaih buov daaih hopv. Aengx da'faam nyei, hnangv haaix dauh mienh muoz mbuo gorngv mbuo bungx yiez nqingx, mbuo bungx mv cuotv yiez, fai bungx yiez ninh nzanc nzanc siqv nyei, hnangv kaaix maaih deix nziaamv nor zorpc zengv cuotv nor, meih mbuo dorh mv diuh daaih, meih mbuo nongc mv diuh nhân sâm, yie zingh dorng bun meih mbuo mangc zeiv fangx naaiv, nongc 30 gram caux zengv ndau wuov gu maeqc nyongh, maeqc nyongh wuov oc, 30 gram, meih mbuo dorh daaih buov daaih hopv, buov daaih hopv, yienc zaah hopv, lungh hnoi mbuo gunv hopv hnangv nor deix. Naaiv se wuov tengx duqv meih mbuo, meih mbuo maiv zuqc hopv lauh. Bungx yiez nqingx hnangv nor deix meih mbuo hopv liuz yietc hei, div zengv hopv, hopv yietc hei nor ninh se wuov tengx duqv meih mbuo nyei aqv. Aengx da'feix nyei, doix taux ndau wuov mbuo mienh muoz, mienh gox mienh haaix dauh mbuo bueix nqormh maiv duqv, caux zengv mbuo ndapv muonz mbuo kungx yietc daaih dangh mbuo nyie hnangv, mbuo ganh haiz bueix nqormh ninh mv ndo, nor meih mbuo nongc dongh mv diuh ndie, zingh dorng mangc zeiv naaiv diuh nhân sâm naaiv meih mbuo nongc 30 gram taux naaic 60 gram, nongc ga'naaiv nqaai meih mbuo dorh daaih buov daaih hopv, buov daaih hopv haaix zanc zungv hopv duqv nyei dongh diuh naaiv. Meih mbuo nongc taux siec hnoi, nor se meih mbuo ndau wuov duqv aqv. Haaix dauh nongc duqv horpc nyei nor se siec hnoi nor se meih mbuo zaqc bueix nqormh kuv aqv dongh diuh naaiv oc. Aengx caux zengv yietc diuh la'sic nongc jienv deix hmz nyei haaix dauh mienh muoz meih mbuo nyei nziaamv hlaang oc. Nziaamv hlaang meih mbuo nongc dongh diuh 30 gram diuh nhân sâm meih mbuo dorh daaih ziemx wuom daaih buov hopv nor se ninh se tengx duqv meih mbuo. Meih mbuo maiv zuqc nongc camv, nongc naaic 30 gram yietc hnoi meih mbuo gunv hnangv nor deix nongc hnangv. Nongc liuz yietc hlaax nyieqc taux i hlaax nyieqc nor se meih mbuo nyei ndau wuov nziaamv ninh ganh ndau wuov nziex ninh yaac mv hlaang aqv. Ninh gunv hnangv nor deix pin-qangx pin-qangx hnangv, mbuo oix zuqc hopv yuonh. Naaiv se ndau wuov doix taux haaix dauh mienh muoz nziaamv hlaang, naaiv se ninh za'gengh la'sic nongc jienv oc. Liuz aqv, aengx caux zengv maaih yietc diuh, mienh gorngv ndau wuov mbuo mienh muoz, maaih dauh baav mienh muoz mbuo nyei ndau wuov nziaamv ninh maiv nangc haih gitv orqc, hnangv mbuo ca'bouc mbuo ndorpc, fai se mbuo nongc nzuqc ninh gatv zuqc mbuo nyei buoz, gatv zuqc mbuo nyei sin hnangv nor dorngx, nziaamv ninh mv haih dingh nor, meih mbuo zaqc dorh diuh daaih, meih mbuo dorh diuh daaih nongc. Diuh naaiv se ninh se ndau wuov tengx duqv meih mbuo. Meih mbuo nongc ga'naaiv nqaai, zorqv ninh ga'naaiv nqaai daaih se liemh guaengv, liemh normh, liemh biangh gorngv zunv naaiv yietc diuh, dongh diuh ndie naaiv se nzaaux nzengc. Liuz meih mbuo nginh daaih biou zungv nor dorngx se yietc dangh hnangv, ndau wuov nziaamv ninh zeiz dingh aqv. Dongh diuh naaiv diuh heuc zoux nhân sâm naaiv oc. Liuz caux zengv hnangv gorngv ndau wuov mbuo mienh muoz mbuo mingh yiem maiv duqv dorngx yuoqv nyei dorngx, lungh yuoqv mbuo kuv aengx nqorngv mun, fai mbuo aengx wuov nqorngv gorm, nor meih mbuo dorh diuh daaih buov daaih hopv, la'sic yaauc dongh diuh naaiv. Diuh naaiv se ninh se za'gengh ninh maaih tengx duqv mbuo camv nyungc nyei. Liuz aqv, aengx hnangv gorngv taux ndau wuov mbuo mienh muoz mbuo haaix dauh zoux hungh jaa gong fai mbuo mv zoux hungh jaa gong, guonv mbuo maaih muoz-doic maaih bungx youz camv, mbuo a'kangv hopv diuv hopv mbie camv nor, ninh i hnyangx taux mbuo nyei hlaan, mbuo nyei hlaan haiz nqaai nor, meih mbuo dorh mv diuh nhân sâm daaih caux zengv dongh wuov diuh mbuo heuc zoux danh zatv miev orqc. Deix i nyungc meih mbuo dorh daaih buov daaih hopv. Lungh hnoi meih mbuo gunv hopv nor se wuov ninh se tengx duqv meih mbuo, mbuo hopv diuv hopv mbie ninh mv nangc i hnyangx taux mbuo nyei hlaan, mbuo zorqv zuqc hopv yuonh nyei, cingx daaih tengx duqv meih mbuo. Liuz aqv, aengx caux zengv dongh mv diuh naaiv se ninh gorngv mbuo heuc zoux nhân sâm, naaiv se janx-zei waac, ninh tengx duqv mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo nyei ba'zing mun, ba'zing mun siqv nor meih mbuo gaeqv yietc nanv mv diuh naaiv ga'naaiv nyiemz, zorpc zengv ndau wuov hnaangx-zeih miev yietc nanv, meih mbuo dorh daaih buov daaih hopv. Taux haaix zanc ninh maiv mun nor se zanc longx aqv, dongh diuh naaiv. Aengx caux zengv haaix dauh mienh muoz mbuo nyei ga'sie zungx mbuo nyanc haaix nyungc ga'naaiv nziemc, guonv zungv ga'sie zungv zungx zunv hnangv nor se meih mbuo nongc 12 nqaam dongh diuh nhân chân caux zengv ndau wuov 10 nqaam wuov diuh kim tiền thảo, meih mbuo yietc zungv ndau wuov zorqv daaih buov daaih hopv, buov daaih hopv, nor se tengx duqv meih mbuo diuh naaiv. Aengx caux zengv ndau wuov maaih yietc diuh ninh yaac nongc jienv haaix dauh mienh muoz mbuo nyei buoz-zaux namx, mbuo cuotv hanc camv, meih mbuo dorh diuh nhân chân 24 nqaam, 24 nqaam dorh daaih buov daaih hopv, nor se tengx duqv meih mbuo oc. Naaiv se yie gorngv deix dien daaih bun mbuo liemh nzoih mienh muoz-doic mbuo hiuv duqv dongh diuh nhân chân. Fungc gorngv yie zungv ndau wuov gorngv daaih ninh mv gaengh gaux lorh haaix nor, mbuo mienh muoz-doic haaix dauh mienh gox mienh fai se mbuo mienh muoz mbuo haaix dauh hiuv duqv nyei, hiuv duqv dongh diuh nhân chân ninh zoux haaix nyungc ndie, cuotv liuz caux yie gorngv dongh wuov buoqv baengc wuov caux zengv ninh nyei jaax-zinh. Yie gorngv maiv gaengh gaux nor, mbuo liemh nzoih mienh muoz-doic mbuo hiuv duqv nyei nor, mbuo aengx ndau wuov caan jaa daaih aengx fiev deix nzaangc an zengv ndau wuov ga'ndiev video ga'ndiev daaih bun yie caux zengv yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz mbuo hiuv duqv oc. Aengx caux zengv ndau wuov hnangv dongh hnangv norm video yie gorngv wuov, mbuo naaiv mv buoqv ndie-miev maiv zeiz se 100 dauh nongc, zungv 100 dauh zungv nongc duqv horpc oc. Mbuo gan mbuo nyei nziaamv-saqv nzunc baav dongh mv dauh nongc duqv horpc nyei, guonv wuov dauh nongc maiv horpc. Naaiv se mbuo liemh nzoih mienh muoz mbuo zungv oix zuqc hiuv duqv. Mv gunv se ndau wuov hnangv gorngv taux mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo buatc ziex dongh mv diuh ndie yie zingh dorng gorngv naaiv, yie zingh dorng nqaapv fangx daaih an zengv naaiv bun mbuo liemh nzoih mbuo hiuv duqv nyei nor se mbuo gunv lorz nzuonx daaih an zengv. Naaiv se ninh se la'sic henv la'sic yaauc doix taux mienh muoz mbuo nyei nziaamv hlang caux zengv mbuo mienh gox mienh mbuo bueix njormh mv kuv, caux zengv ndau wuov mbuo kangv hopv mbie hopv diuv camv ninh ih hiaangx taux mbuo nyei hlan lorh haaix nor se ninh se mbuo dorh diuh daaih mbuo buov daaih zoux zaax hopv ninh yaac la'sic yaauc oc. Laengz zingh mbuo liemh nzoih mienh muoz mbuo guangc zengv ziangh hoc mangc yie norm video clip. Haaix dauh mienh muoz buatc yaauc nyei nor se siev zengv ndau wuov zanc nor buoz-ndoqv nyei bie caux zengv ndau wuov share norm clip daaih bun mienh muoz doic duqv hiuv duqv camv deix mangc. Weic zuqc dongh norm clip naaiv yie gorngv daaih fungc gorngv zungv maaih jaax-zinh, mv doix taux mbuo guonv zungv aengx maaih mienh muoz-doic mbuo zungv qiemx zuqc nyei nor se nzunc baav mbuo nyei dorngx maaih nyei, maaih mv diuh ndie nyei nor se meih mbuo buatc liuz yie norm clip, meih mbuo ziouc hiuv duqv naaiv se yietc diuh ndie nor meih mbuo ganh lorz nzuonx daaih nongc oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz.